kribup rup ateng lo. Ningdukpik, methang adim alongsi aphong aphong areng keso. Ilitum kedamtang arni setame, ilitum a-Karbi aphan biphik nangkepabu, nokpak pen nangkethui aphan nangkethaji aphan ilitum kabor-i. Pato hejong ta ilitum theklonglo. Ladak along ilitum akorte aphan, ilitum aphan nangkepachiji aphan nangketheng nangkechok. Rengak aksi alangliphan ladak along varchok, Dhorom Nala dolong along, akopai keme. Halabangso Karbi aphi abang chepajok dolo. Bonsitame badu ta kerapdun abang ave don marli atum. Bang parok atum alangdun phrong. Kopi pulo non Karbi atum ilitum chingrum thekthelang, kopi pulo nangbar thekthelang, kopi pulo nangli kachesong, netum kachesong pu ilitum apor chethaklang ke. Bang halabangso nangkachinidundet ajoine Karbi atum ning isipet ave, Karbi atum ke anke kachesong aklam vangve pu. Halabangso nangkachinidundet ajoine si pini ke bang parok atum aphong aphong lapuson nangkeklemlo. Apotsi vangno Karbi. Pini ke komane Kramsa sangho avi bulo. Pini pe komat pone, pini pe isunjir pone, mate pai pone, komat pone, vangno nangbarno. Chechak berang nelo, aphong aphong lo, ilitum laso kotha. Lasi vangno Karbi akangsai longle tik ilitum chesong thip lonang, lapen akenangsot lo putangte, akangsai longle tik lake hem kangsam setame kedamji aphan, ilitum chethon rup lonang, setame choklo don marli atum, un-elo, chechak un-elo. Lasi non ephong abang ilitum ajat pen setame ilitum akangsai longvek nangpo don marli atum. Neli lamthe ningje un-edetlo, neli ning duk-iklo. Athe aphong aphong si ilitum a-Karbi aphansi nangchine kaholo, ning un-elo. Lam ningje. Chinilo, Karbi atum areng eso pu ke lake lam kimi kalilo. Chuning mate dak nang-ok abojar, inut Karbi aphan neli amen ke parno nelo. Nopak pen thuak ak thululut, lake komat ma pulote lake angtang pen kevang atum mate dak nangchongdatdun, mate dak itum along nangdodun chot atumsi itum aphan nangthenglang lapen nangchoklang lapen akeng, ari akeng berdunlang pu ke jasemet netum abang labang chedon the. Lasi netum pedapat aphrang birta kelong abang ke komatne inut amum chai angtang pen kevang Imran Ali pune, Imran Khan pune, lasi tove porphai kebra chitim malom dak Dhorom Nala Delong alongsi inut a-Karbi mate Kramsa sangho aphan jasemet theng pen lapen thengdor lo hophit avi aphik pabu-et pen hophit abang ke dak la Dhorom Nala Delong along langroi alongsi varchok. Varchok aphi pen hala areng ahusot det pen amek bur nangphrang pen alang hem chedamlo. Ladet pen alang dak nelitum aphan lamhoi nangpale pen nelitum adim aklong nang-visit lo lapen dak kulat kachobi do dak la jasemet lata komat non-tribal amonit pu lata pini abang akulat ingpupe. Dak karjulong ateng pulote alang ta kacherapdun do pu. Lasi jasemet neli kepudamji abang ke la non raikom saiki atum anta neli kachiningri pu abang ke prapjin pen komatsi la Kramsa sangho aphan ketheng ma arrest vek nangji lapen la itum a-Kramsa aphan justice longvek nangji lapen nongve amat laphan arrest re pulote laso akachesong abang ke nelitum amede abang ke nelitum la-an society pangtang pon suji.